Yndi? Falle ddim. Na, dyna fo. Oedd y golau coch arnodd, ond doedd o ddim cweit yn y lle iawn. Wedyn, dyna dwi'n credu di'r prif goeddiadau. Os yna rhywbeth arall ddylen ni fod yn sôn amdano fo? Dwi'n yn credu. Dyna fo. Gadwch i ni weddio. Mor beraidd i'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n llys i boen, yn gwellau glwy, yn lladd ei ofnau trist. I'r ysbryd clwyfus rydd iachad, hedd i'r drallodus fron. Mae'n fanna i'r newynog ddyn, i'r blin gorffwysfa lon. Mor wan yw fy ymdrech, ac mor oer meddyliau'r galon hon, ond golwg arnat fel yr wyd, drin foliant dan fy mron. Da ni'n diolch ti o ddewn tad, mae yn enw yr arglwydd Iesu Grist, yr enw peraidd yna, i'n hyneidiau ni, yr ydyn ni'n dod at ti y bore yma, i addoli gan ofyn am gymorth yr ysbryd glân, fel bod yn haddoliad ni mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Gad ni ysgweli di fod na brofi dy gwmni di yn cynhesu'n calonau. Gad ni sylweddoli o'r newydd eto, beth mor rhyfeddol ydy'r fuddugoliaeth gafwyd pan nath Iesu goncro'r bedd ac atgyfodi y trydydd dydd. Ac ysgweli di fod na ni di fod efo'r plant fydd yn yr ysgol Sul, ni di fod efo ni gyd fel yn bod ni yn clywed dy lais di, a'r llais hwnnw yn symud ni i daddoli di ac i dy garu di yn fwy. Clyw yn gweddi trwy Iesu Grist, i'n harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Wel, da ni'n dod at yn gilydd bore yma. A falle bod yn ymddangos yn ddigwyddiad reit fach be da ni'n neud yn dod at yn gilydd. Ac eto, da ni'n rhan o gynllun mawr. Felly, da ni am ganu efo'n gilydd am y cynllun mawr yma wrth i ni droi i addoli'n harglwydd. Cyn llunio'r byd, cyn lledur nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwchben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3-1 i achub gwael golledig euog ddyn.
Reit, wel, di'r plant am ddod ymlaen rwan. Ia? A ni. Braf eich gweld chi. Mae yna ddigon o gadeiriau i bob un ohonoch chi. Gret. Reit, dych chi'n iawn bore yma? Ydych? Wedi cael gwyliau braf? Do? Do, na fo. Ia. Rhai o'ch chi wedi bod ffwrdd, rhai ddim wedi bod ffwrdd, ond pawb wedi cael amser neis. Y bori, dych chi ar wylio hyd? Ydych chi? Dych chi ar wylio hyd fori? Mae rhai yn mynd nôl i'r ysgol. Dim Mawrth? Pryd mae'ch gwylio chi'n dod i ben te? Dim Mawrth, efo, reit. Wel, o'n i'n gwybod bod yn dod i ben gen bo hir. A felly, o'n i'n meddwl swn i'n helpu chi. Helpu chi wrth feddwl am fynd nôl i'r ysgol. A'ch atgoffa chi chydig bach o fathemateg. Reit? So, os gawn ni'r sleid. Rwan, peidiwch â gweiddi'r ateb allan. Pwy sy'n gwybod be di'r ateb i hwnna? Ti'n gwybod? 8, da iawn ti. 8, reit. Gawn ni... Di'r ein ddim yn mynd i fod yn anodd iawn. Gawn ni'r un nesaf. 8 tynnu ffwrdd 3. Dania. Se? 5, dyna fo. 5. Reit. Be am y nesaf yma? 2 a 2 a 3. Ie. Da iawn ti. 7. Reit. 1 ac 1 ac 1. O'n i dweud bod rhain yn anodd. Ie. 3. Nid dyna sy'n fyny fan, 1 ac 1 ac 1 yn gwneud 1. Fydda hwnna? Di hwnna'n iawn? Na di. Wel, di o ddim yn iawn os ydych chi'n trio wneud sym yn yr ysgol a ydych chi'n trio wneud, ond mae o'n iawn mewn ffordd arall. Wan, da ni yn dod at yn gilydd, da ni yn hoffi meddwl am Dduw fan yma. Achos dyna da ni wedi dod ynghyd, da ni wedi dod ynghyd i ddysgu am Dduw. OK? Os gawn ni'r sleid nesaf. Rwan, pan da ni'n mynd at y Beibl, da ni sylweddoli bod y Beibl yn dweud, mae un Duw sydd, mae'r Beibl hefyd yn dweud bod na 3 person sydd yn Dduw. Mae'r Tad, Duw'r Tad, mae Duw'r Mab, a mae Duw'r Ysbryd Glân. Mae'r 3 ohonyn nhw'n Dduw, ond does dim 3 Duw. Mae'r 3 yn un Duw. Mae hwn yn beth chydig bach yn anodd i ddeall. Mae'n swnio chydig bach yn od. Ond beth sydd eisiau ni gofio ydy, mae Duw mor wahanol i ni. Mae gymaint mwy, mae'n ffantastig. Mae Duw'n anhygoel. Dy o ddim rhan fath â ni. Ac felly, mae'r un Duw yma yn gallu bod yn 3 person, nid weithiau y Tad, a weithiau y Mab, a weithiau yr Ysbryd Glân. Mae Duw'r Tad, fo sydd yn rheoli dros bob peth, ac yn trefnu pob peth. Wedyn Duw'r Mab, fo sydd yn gweithredu be mae Duw eisiau i ddigwydd, a trwy Duw'r Mab gafodd pob peth i greu. A dyma Duw'r Mab yn dod i'n byd ni a cael ei eni fel baban Iesu. A dyna Duw'r Mab. A pan mae Iesu'n sôn am i Dduw o, be mae'n neud ydy, be mae Iesu'n neud ydy, mae'n sôn am y Tad. So mae'r Mab yn sôn am y Tad. Mae Iesu'n dod i'r byd i farw drosto ni. A wedyn mae Duw'r Ysbryd Glân
wedi cael ei ddanfon rwan i newid yn calonau ni fel bod ni'n gallu gweld a deall a dod i nabod Iesu. So mae'n 3 person, ond yn un Duw. A dyna sy'n gwneud Cristnogaeth yn wahanol i bob crefydd arall. Bod gynddon ni Dduw sydd yn 3 person, ond yn un Duw. A da ni'n mynd dallt o'n iawn. Mae rhai pobl wedi trio gwneud rhyw bethau mwyn trio dallt. A rwan ysgawn ni sleid nesaf. Os ddaw o. Dyma ni. Be sy'n gynnon ni fanna? Ti'n mynd cofio. Reit. Os ewch chi allan i edrych yn y gwair, mi ffeindiwch chi blanhigion bach efo dail fel yna, meillion. Rwan nid meillionen ydy hwnna, siamroc ydy hwnna. A maen nhw yn Iwerddon yn meddwl lot am y siamroc. A oedd na un oedd i mynd i Iwerddon i sôn am yr arglwydd Iesu Grist, Patrick. Mae Gwyddelod yn hoffi di St Patrick i gofio am hwn ddaru ddod a sôn wrth nhw am Iesu Grist. A dyma fo'n trio egluro y drindod gan ddefnyddio y siamroc. Ddaru trio defnyddio'r syniad mo 3 person mewn un Duw trwy ddefnyddio'r siamroc. 2 deilen, ond eto mewn un planhigyn. Diolch yn ddarlun da iawn, ac eto mae ychydig bach o help i ni gofio am y tad, y mab a'r ysbryd glân. A dwi'n mynd gwybod os ydych chi sylwi, ond yn yr emyn ddaru ni ganu ar y dechrau. Ond nhw'n sôn am cyngor 3 yn 1. A pan ydych chi'n gweld mewn emynau bod nhw'n sôn am 3 yn 1 neu 1 yn 3, neu pan da ni'n sôn am y drindod, be da ni'n meddwl ydy am y Duw yma, sydd yn dad, yn fab, ac yn ysbryd glân. A mae'r eglwys ar draws y blynyddoedd i gyd wedi deud, dyma'r Duw sbesial sydd gynddon ni. Mae yn dad, mae yn fab, mae yn ysbryd glân yn un Duw ffantastig. Ac oherwydd hynny, weithiau mae'r eglwys wedi rhoi rhyw frawddegau efo'i gilydd i ddeud dyma be da ni'n credu. A dyna be da ni'n mynd i wneud nesaf efo'n gilydd rwan ydy da ni'n mynd i adrodd un o'r rhai mwyaf cynnar yma, credo'r apostolion efo'n gilydd. Wan gewch chi fynd nôl i'ch seddi a mi fyddwn ni'n adrodd hwn efo yn gilydd a wedyn mi newn ni ganu emyn a gewch chi fynd i'r ysgol Sul wrth i ni ganu yr emyn. Beth am i chi fynd nôl i'ch seddi a newn ni droi at credo yr apostolion sydd yn sôn am Dduw y Tad, am Dduw y Mab ac am Dduw yr ysbryd glân. Dyma'r cynhara o'r credoau sydd gynddon ni, dio ddim yn y Beibl, ac eto mae'n crynhoi be mae'r Beibl yn ei ddeud am yn Duw ni. Beth am i ni ddatgan yn ffydd efo yn gilydd trwy adrodd hwn. Credaf y Niw y Tad, holl a lluog, creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig anedig fab, ein haryglwydd, ac yn hedlwyd drwy'r ysbryd glân a aned o fair forwyn. A ddioddefodd dan Pontius Pilat, a groeshoeliwyd, a fu farw ac a gladdwyd, a ddisgynnodd i uffern, y trydydd dydd cyfododd o feirw, esgynnodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddeheulaw Dduw Dad holl a lluog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Yn dda bod ni'n gallu atgoffa'n hynna o'r ffeithiau yma am yn ffydd ni, be da ni'n gredu. Wel, da ni am ganu nesa
Da ni wedi chanu unwaith o'r blaen, felly o'n blaen mae Duw yn myned a'i hyfryd bresenoldeb. Dyna beth sy'n mor ffantastig ydy, mae'r Duw mawr yma yn mynd o'n blaen ni, a da ni'n ddiogel yn ei gwmni fo beth bynnag y ddaw. O'n blaen mae Duw yn myned a'i hyfryd bresenoldeb, o'r hyder ei addewid rydd, ac nid unig fyddwn byth. Hydlwybrau, dan gysgodion, nid ofnwn am y fori, ar hyd bob cam, ffyddlondeb ior fydd yn llewyrch ar ein ffordd. Gadewch i ni droi at Dduw mewn gweddi, gadewch i ni weddio. Llusern yw dy air i'n traed, a llewyrch i'n llwybrau. O arglwydd yn Duw wrth ni ddod at ti bore yma, da ni'n dymuno diolch i ti unwaith eto am y gair, am dy eiriau sanctaidd di, da ni'n ei gael rhwng dau glawr y Beibl. Da ni'n diolch ti o Dduw'n Tad fod yma wirionedd amdano ti. Da ni'n diolch fod yma wirionedd amdano ni. Da ni'n diolch o Dduw'n Tad fod y Beibl yma yn egluro cyflwr y byd, pan da ni ddim yn deall, pan da ni'n gweld pethau o'n cwmpas sydd yn drysu ni ac yn digaloni ni. Eto, da ni'n gallu edrych fan yma a deall beth sydd wedi digwydd.
Ond o arglwydd yn fwy na dim, mae'r gair yma yn deud wrthon ni fod na un sydd wedi dod i fod yn waredwr i ni. Neb llai na Dyw'r Mab ei hun, y gair trygwyddol yn dod yn gnawd. A diolch o Dduw'n Tad yn bod ni wythnos yn ôl wedi gallu gorfoleddu wrth i ni gofio am y gair trygwyddol hwn, gymerwyd gan ddynion pechadurus a'i farnu a'i ladd, ac yntau'n atgyfodi y trydydd dydd yn goncwerwr angau. Gweitha'r maen a'r gwylwyr, cyfododd Iesu'n fyw, daeth yn ei law alluog a phardwn dynol ryw. Gwnaeth etifeddion uffern yn etifeddion nef, fy enaid beth na thawad a chanu iddo ef. Ni allodd angau di ddal Iesu'n gaeth, ddim hwy na'r trydydd dydd yn rhydd y daeth. Ac am hynny, ni ddelir un o'i blant mynd i bant y bedd, fe gwelir ger ei fron yn llon ei gwedd. A'r bore yma Dduw'n Tad wrth ni droi ata ti, o fyd sydd yn llawn terfysg, o fyd lle da ni'n gweld casineb ar waith ac wrthryfel dyn yn derbyn di ar waith. Da ni'n dod ac yn gofyn os gweli di fod yn dda, a gawn ni y bore yma, ddeall rhywfaint mwy o'r gair. I ddeall am mewn ffordd ffres, sydd yn golygu yn bod ni'n mynd i allu ymateb i dy gariad ac i dy drygaredd di yn well. Ysbryd Sanctaidd, dyro'r golau ar y dy eiriau di dy hun, agor i ni'r ysgrythurau, dangos i ni geidwad dyn. A da ni'n gweddio wrth i ni fyfyrio yn y gair o arglwydd yn Duw, y byddwn ni nid jyst yn clywed geiriau, ond y byddwn ni'n profi dy gwmni di, dy fod ti wrth yn ochr ni fel petai'n sibrwd yn Clistianau yn calonau ni. Dyma dwi eisiau chi wybod. Dyma dwi eisiau chi gofio. Dyma dwi eisiau chi gymryd efo chi i fewn i'r wythnos sydd yn dod. O arglwydd, da ni mor ddiolchgar dy fod ti yn barod i siarad â rhai fel ni. A'n unig gorau cyfaddau ger dy fron yr wythnos diwethaf yn bod ni wedi methu a dy garu di fel y gydylen ni. A da ni di methu a charu'n cydyn fel y gydylen ni. Ac eto, trwy Grist, rwy ti bore yma yn cyfri ni'n blant annwyl. Yng nghyngor 3 yn 1, da ni'n gallu llawenhau. Dy fod ti y Tad wedi estyn i lawr ato ni yn y mab. A'r ysbryd glân wedi agor yn llygad ein calonau i weld y gwirioneddau mawr yma. Da ni'n gweddio eto bydd y gwirioneddau yn dod yn real i ni. A'n uned trwy hynny Dduw'n Tad yn dy garu di'n fwy nag erioed o'r blaen. Felly clos ato ni y Dad, agor y gair i ni, am yn bod ni'n gweddio hyn trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Mi ddarllenwn ni o Efengyl Ioan ar 18 benod, da ni'n ddigon agos at y pas gen i allu troi eto at yr hanes rhyfeddol yma. Ioan yr 18 benod, atgyfodiad yr arglwydd Iesu. Ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yn fore, tra oedd hi eto'n dywyll, dyma Mair Magdalen yn dod at y bedd, ac yn gweld bod y maen wedi dynnu oddi wrth y bedd. Rhedodd felly nes dod at Seimon Pedr a'r disgybl arall, yr un yr oedd Iesu'n ei garu. Ac meddai wrthynt, y maent wedi cymryd yr arglwydd allan o'r bedd ac ni wyddom lle maent wedi roi orwedd. Yna cychwynodd Pedr a'r disgybl arall allan a mynd at y bedd. Yr oedd y ddau'n cyd-redeg, ond rhedodd y disgybl arall ymlaen yn gynt na Phedr, a chyrraedd y bedd yn gyntaf. Plygodd i edrych. Gwelodd y llueiniau'n gorwedd yno, ond nid aeth i mewn. Yna daeth Pedr ar ei ôl ac mynd i mewn i'r bedd. Gwelodd y llueiniau'n gorwedd yno, a hefyd y cadach oedd wedi bod am ei benef.
Nid oedd hwn yn gorwedd gyda'r llueiniau, ond ar wahân wedi ei blygu ynghyd. Yna aeth y disgybl arall, y cyntaf i ddod at y bedd ynta i mewn, gwelodd ac fe gredodd. Oherwydd nid oeddent eto wedi deall yr hynna ddywed yr ysgrythur, bod yn rhaid iddo atgyfodi oddi wrth y meirw. Yna aeth y disgyblion yn ôl adref. Ond yr oedd Mair yn dal i sefyll y tu allan i'r bedd yn wylo. Wrth iddi wylo, felly plygodd i edrych i mewn i'r bedd a gwelodd ddau angel mewn dillad gwyn yn eistedd lle roedd corff Iesu wedi bod yn gorwedd, un wrth y pen a'r llall wrth y traed. Ac meddai'r rhain wrthi, wraig, pam yr wyt ti'n wylo? Atebodd hwy, maent wedi cymryd fy arglwydd i ffwrdd ac ni o'n i lle maent wedi ei roi i orwedd. Wedi ddiddweud hyn, troes yn ei hôl a gwelodd Iesu'n sefyll yno, ond heb sylweddoli mae Iesu oedd. Wraig, meddai Iesu wrthi, pam yr wyt ti'n wylo? Pwy wyt ti'n ei geisio? Gan feddwl mae'r garddwr ydoedd, dywedodd hithau, os mae ti sy'n rhoi cymerodd ef, dywed wrthef lle rhoddais ef i orwedd ac fe'i cymera fi ef i'm gofal. Meddai Iesu wrthi, Mair. Troes hithau, ac meddai wrthon iaith yr Iddewon, Rabwni, hynny yw athro. Meddai Iesu wrthi, paid â glynu wrthef oherwydd nid wyf eto wedi esgyn at y tad, ond dos at fy mrodyr a dywed wrthynt, yr wyf yn esgyn at fy nhad i a'ch tad chwi, fy niw i a'ch diw chwi. Ac aeth Mair Magdalen i gyhoeddi'r newydd i'r disgyblion. Yr wyf wedi gweld yr arglwydd, meddai, ac eglurodd ei fod wedi dweud y geiriau hyn wrthi. Gyda'r nos, ar y dydd cyntaf o'r wythnos, roedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni yr Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd i chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd llawen ychodd y disgyblion. Meddai Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd i chwi. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, yr wyf i hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os maddeuwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Dyma air yr arglwydd. Da ni'n gweld fan'na y gwahaniaeth yn dydi yn y disgyblion ac yn Mair yn dechrau mor ddigalon ac yn diweddu yn llawen ychi. Cyn o'r emynes sydd yn cyfleu hyn yn dda dy'r un da ni am ganu nesaf. Pan oedd Iesu dan yr hoelion, yn yfnderoedd chwerw oes, torwyd beddau i obeithio neirau annwyl wrth y groes. Cododd Iesu, nos ei trallod aeth yn ddydd.
Wel, os ydych Beiblau gynnwch chi, dwi am ganolbwyntio y bore yma ar yr hanes o'n i'n ei adrodd o Efengyl Ioan ar 20 bennod ac yn arbennig efallai meddwl am adnod 19. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni yr Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd I chwi. Cwestiwn i'r gwyddonwyr yn eich plith chi. Be ydy trydydd rheol Newton? Unrhyw yn y cofio? Mae yna rai yn cofio. Unrhyw yn am ddeud? Wel, fel o'n i'n ei dysgu yn yr ysgol, for every reaction, there is an equal and opposite reaction. Dyna fel oedden ni'n cael ei ddysgu yn yr ysgol. Dwi'n mynd siŵr be fydde fo yn y Gymraeg felly ynde. Ond am bob dim sy'n digwydd, mae yna adwaith yn does. Os ydw i'n cerdded yn y nos, yn y tŷ, ac yn taro'n rhoed yn erbyn cornel y cwpwrdd, wel, mae yngweithred I o daro y cornel yn y cwpwrdd yn golygu bod y cwpwrdd yn taro nôl petai, a mae gennau dipyn o boen yn rhoed. Mae digwyddiadau, mae yna ganlyniadau I ddigwyddiadau yn does. Mae pob gweithred yn dwyn I chanlyniadau. Mae yna effaith yn dilyn. Wan, da ni wedi bod yn cofio yn ystod wythnos diwethaf. Iesu yn gyntaf yn mynd i'r groes ac yna yn atgyfodi ar y trydydd dydd. Digwyddiadau hanesyddol. Pethau ddigwyddodd bron I 2000 o flynyddoedd yn ôl ac eto mae pob hanesydd yn barod I gydnabod fod Iesu wedi cael ei groesoelio, hyd yn oed haneswyr sydd ddim yn Gristnogion. Maen nhw'n barod I gydnabod fod Iesu wedi cael ei groesoelio, a maen nhw hefyd yn barod I gydnabod fod I ddilynwyr o yn siŵr I fod o wedi atgyfodi ac yn ddangos iddyn nhw. Rhai cannoedd ohonyn nhw yn siŵr bod nhw wedi gweld Iesu wedi atgyfodi yn gorfforol. Ac oedden nhw mor siŵr oedden nhw hyd yn oed yn barod I farw dros y gred yma. A mae'r eglwys wedi credu ar hyd y canrifoedd fod atgyfodiad corfforol Iesu'n ffaith hanesyddol. A dyna oedden ni'n adrodd wrth gwrs yn Nghredo'r Apostolion ychydig funud yn ôl. Ond, os di'r un yn ddigwyddiadau hanesyddol, pa effaith maen nhw yn ei gael? Be di'r effaith arnoch chi ac arna I? Mae Paul yn sôn am aruthrol fawredd y gallu sydd gando'n plaid ni sy'n credu, y grymuster hwnnw a gyflawnodd yng ngrym ein erth yng Nghrist pan gyfododd efo ddi wrth y meirw. Mi nath na rym rhyfeddol godi'r arglwydd Iesu Grist oddi wrth y meirw. Mae Paul yn dweud mae'r grym yna ar waith ynddo ni. Mewn lle arall, mae'n dweud, os yw ysbryd yr hwn y gyfododd Iesu oddi wrth y meirw'n cartrefu ynoch, bydd yr hwn a gyfododd Grist oddi wrth y meirw'n rhoi bywyd newydd hefyd i'ch cyrff marwol chi. Mi ddyle fod yna rhyw fath o effaith arno ni, os di pob digwyddiad yn dwyn I ganlyniadau. Mi ddyle yna ddigwyddiad mor fawr ar atgyfodiad fod yn dwyn canlyniadau mawr yn bywydau ni. Be felly ddylen ni ddisgwyl sy'n wir amdano ni sydd yn credu? Be sy'n wahanol ynddo ni oherwydd yn bod ni yn credu yn yr arglwydd? A peth gyntaf, dwi eisiau dweud ydy, mae pethau'n dda rhyngddo ni a Duw. Mae pethau'n dda rhyngddo ni a Duw. Dwi'n siŵr mae dyna un o'r pethau dylen ni fod yn atgoffa'n hunain ohono fo dro ar ôl tro. Sut oedd y disgyblion yn teimlo
yn yr oriwch ystafell, y noson wedi i Grist atgyfodi. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, roedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni yr Iddewon. Da ni'n gwybod oedden nhw efo ofn yn eu calonnau. Doedden nhw methu deall beth oedd yn digwydd. Roedd y byd yn ei herbyn nhw, yr Iddewon di troi'n ei herbyn nhw, yr rhai oedd yn grym wedi llwyddo i gael ei ffordd a'i harglwydd nhw. Yr un oedden nhw wedi deud, oedd efo geiriau'r bywyd tragweddol, i harglwydd nhw wedi cael ei ladd a'i roi mewn beth. Gyda ofn, tristwch, pob math o deimladau. Ond eto, y gwragedd yn deud bod o wedi atgyfodi. Oedden nhw mewn dryswch. Ond os oedd o wedi atgyfodi, wel, sut fydden nhw i wynebu fo? Achos oedden nhw i gyd wedi rhedeg ffwrdd o'i adael o. Pedair hyd yn oed. Oedd wedi trio dilyn, ond wedyn wedi gwadu yr arglwydd da i'r gwaith. Ond mae Iesu'n dod, a'i eiriau cyntaf iddyn nhw oedd, tangnefedd i chi. Dych chi'n nabod rhywun o'r enw Irene, tybed? Dyna di'r gair Groeg fama am tangnefedd, eirene. Mae Irene, dyna tarddiad yr enw Irene. Ac os newch chi edrych mewn rhyw eiriadur, wel dyma be ffeindiais i am ystyr y gair Groeg eirene. A set of favourable circumstances involving peace and tranquility. Sdim heddwch rhwng Israel a Phalestiniaid ar hyn o bryd yn agos. Sdim heddwch yn Wcrain ar hyn o bryd. A gwraidd yn holl ansicrwydd ni mewn bywyd. A'r ansicrwydd rhwng y disgyblion a Duw ac yr arglwydd Iesu oedd nad oedd yr amgylchiadau ddim yn ffafriol oedden nhw'n meddwl. Di'r amgylchiadau rhwng ni a Duw ddim yn ymddangos yn ffafriol. Pam? Os da ni wedi torri reolau fo yn rhacs. Pob un ohona ni. Da ni wedi pechu, da ni wedi mynd yn ffordd yn hynny. Ac mae'n adegau yn bywyd ni gyd, dwi'n credu, lle dylen ni fod wedi sefyll a deud, da ni'n arddel Crist ac yn lle hynny, da ni wedi gwadu. Os nad mewn geiriau, o leia yn y ffordd da ni wedi edrych ac efallai wedi ymddwyn. Ond dyma Iesu'n dod atyn nhw ac yn egluro. Dwi wedi dod mwyn eich cymodi chi a Dyw'r Tad. Doedd y farwolaeth ddim jyst yn fater y bod yr Iddewon yn yngwrthod i. Mod i wedi dod at fe iddo fy hun a fe iddo fy hun ddim wedi fy nerbyn i. Doedd o ddim jyst yn fater bod rhyfain yn gormesu. Doedd o ddim jyst yn fater bod rygioni ar waith yn y byd. Ar y groes mnes i dderbyn canlyniadau eich brad chi, eich gwadu chi. Ac am hynny, mae'ch pechodau chi wedi malu. A mae pethau'n dda rhyngddo chi a Duw. A dyna sy'n wir am bob un ohono ni sydd yn credu. Da ni'n wastad yn teimlo bod pethau'n dda rhyngddo ni a Duw. Weithiau mae yna gymylau fel bethau nhw rhyngddo ni a Duw, ond o'n ochr ni mae hynny. Ochr Duw, mae o'n gwenu arno chi ac arna i y bore yma. Pam? Achos da ni yn y mab. Da ni yng Nghrist. Wrth ni gredu, da ni wedi cael yn huno efo'r arglwydd Iesu Grist. Nid dod nôl atyn nhw i gondemnio'r disgyblion oedd Iesu pan nath o atgyfodi. Ond dod i ddeud wrthyn nhw bod yr amgylchiadau bellach yn ffafriol. Bod nhw'n gallu cael tangnefedd. Bod nhw'n gallu cael heddwch yn eu calonnau. Mae Paul yn ei osod o fel hyn. Am hynny, oherwydd yn bod ni wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd,
Mae gennym heddwch a Duw trwy ein harglwydd Iesu Grist. I gymoddi dipyn i berswadio Pedr bod hyn wir yn iawn yn do. Oedd Iesu wedi dod nôl ac oedd yn llawenhau ac yn y blaen ac eto oedd yna rhywbeth yn ei galon a sy'n ni'n darllen ymlaen i'r benod nesaf. Byswn ni'n ei weld o ar lan môr Galilea efo'i ben yn isel. Simon, fab Jona, aw ti'n fy ngharu? Sylwch, doedd Iesu ddim hyd yn oed yn defnyddio'r enw newydd oedd wedi roi. Doedd o'n deud Pedr, Simon, fab Jona. O, ti'n ngharu fi? O, dwi'n dy garu di. Dim gymaint ag y dylen ni. Dwi'n yn gwybod ydy'r cariad yma mor gryf ag y dyle fo fod. Ond ti'n gwybod mod i'n dy garu di. O, mae pethau'n dda rhyngdda ati, a dwi eisiau ti rwan fynd ymlaen i fugeilio fy nefed, i borthu fy ŵyn. Ac oherwydd bod Duw wedi gweithio fel hyn, a Crist wedi dod yn ôl, roedd Pedr yn gallu mynd, ac o fewn ychydig wythnosau'n herio yr awdurdodau oedd wedi lladd Iesu. I herio nhw. A dweud, nid oes enw arall dan y neb trwy'r hwn yma'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Sut ydych chi'n teimlo bore yma? Sut mae ar eich calon chi? Os ydych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu, hyd yn oed os di'r ffydd yn ffydd gwan. Os ydych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu bore yma, mae hi'n dda rhyngddo chi a Duw. Mae Dyw'n gwenu arnoch chi y bore yma. Tangnefedd i ti ydy'r hyn mae Dyw'n ddeud y bore yma. Be arall fedrwn ni ddeud? Am fod yr arglwydd Iesu wedi atgyfodi, yna mae gynddon ni nerth newydd. Nerth newydd ynddo ni. Sylwch be mae Iesu yn ei ddeud eto fan yma. Medda Iesu wrth ynt eilwaith yn adnod 21, tangnefedd i chi, fel y mae'r tad wedi fy anfon ni, yr wyf fi hefyd yn eich anfon chi. A ddylech am munud, be mae hyn yn ei olygu? Fel y mae'r tad wedi fy anfon ni, be nath y tad, sut nath y tad anfon Iesu, i wneud be oedd Iesu wedi cael ei ddanfon? Wel, i achub y byd. Trwy roi hyn yn aberth ar y groes a choncro marwolaeth. Fel y mae'r tad wedi fy anfon ni. I gyflawni ewyllus ac i farw dros bechod y byd ac i atgyfodi. Felly, rwy fi hefyd yn eich anfon chi. Nid i farw dros y byd, nid i dalu iawn am bechod y byd. Na, felly dwi'n eich anfon chi i achub y byd trwy gyhoeddi yr efengil. Trwy fod yn dystion i'r hyn yr oedd Iesu wedi wneud. Hynny criw digon dibrofiad iddyn nhw'n de. Mae'n debyg bod nhw falle yn ei geiniau o ran oed. Wedi hyfforddi fod, wel, rhai o'n nhw'n bysgotwyr, oedd na un, o leia un di hyfforddi fod yn gasro trethu. Da ni'n gwybod be arall oedden nhw, ond yn sicr, nid High Flyers Jerusalem oedden nhw. Ond mae'n arall, da ni'n darllen, mae Iesu'n dweud, ewch gan hynny, a gnewch ddisgyblion o'r holl genhedlaeth. Gary Dyms, Gogledd Galilea oedd rhain. Ewch a gnewch ddisgyblion o'r holl genhedlaeth. Sut ar y ddaear maen nhw'n gallu gwneud hynny? Os nad i hynny'n ddigon clir, be am y geiriau ar ddechrau llyfr yr Actau? Byddwch chi'n dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Sut ar y ddaear oedden nhw'n mynd i allu cyflawni y fath waith? Tangnefedd i chi, medde Crist. Fel y mae'r tad wedi fy anfon i, rwy fi hefyd yn eich anfon chi, ac wedi deud hyn
anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Dyma oedd wedi sôn amdano ynghynt yn yr orwch ystafell. Rwy fi'n deud y gwir wrthych, mae'n fuddiol i chi fy mod i mynd ymaith. Oedden nhw'n drist bod yn deud bod yn mynd i'w gadael nhw. Mae'n fuddiol i chi fy mod i mynd ymaith. Pam? Oedd os nad af ni ddawr eiriolwr atoch, ond os af fe hanfonaf ef atoch, a phan ddaw fe argyhoedda ef y byd ynglyn â phechod a chyfiawnder a barn. Ac yn llyfr yr Acta, da ni'n clywed Iesu'n deud, fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Jwdea, Samaria, hyd ei thyfyddiad. Wel, nid jyst gair yr apostolion yn unig oedd hyn yn ac i. Da ni'n ymwybodol bod na le arbennig iddyn nhw, ond da ni hefyd yn ymwybodol bod yr un peth yn wir mewn rhyw ffordd am bob un sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Nid ymyd y cnawd yr ydych chi, medde Paul wrth yr Efeiniad. Nid ymyd y cnawd yr ydych chi, ond yn yr ysbryd, gan fod ysbryd Duw yn cartrefu yno chi. Pwy bynnag sydd heb ysbryd Crist, nid eiddo Crist ydw. Os ydych chi wedi credu yn Iesu Grist, mae'r ysbryd glân yn eich calon chi, yn eich bywyd chi. Ac wrth ni wrando ar yr ysbryd a rhoi cyfle iddo fo, mae ganddo ni nerth newydd. Nerth i orchfygu pechod, nerth i siarad am Iesu Grist. Ac fel pregethwr, mae hynny'n gysur rhyfeddol. Achos dwi'n aml yn teimlo pan dwi'n dod i bregethu, wel, sgynna i ddim byd, ond rhyw geiriau ar bapur, a dwi'n i deud nhw. Ond mae'r ysbryd glân wedi rhoi. A mae'r ysbryd glân yn gweithio trwy ddau i mi wybod pa eiriau i'w deud, a mae'r ysbryd glân yn gweithio yno chi sy'n gwrando, fel bod chi nid jyst yn clywed Dafydd Job, ond bod Duw ei hun yn deud, dyma dwi eisiau i chi glywed. Dyma dwi eisiau i chi ganolbwyntio, dyma dwi eisiau i chi i werthfawrogi a'i gymryd i'ch calon rwan. A fan yma mae'n rhaid i mi oedi. Achos dwi'n ymwybodol bod ni'n gallu bod yn gwrando ar y bregeth a da ni ddim yn teimlo bod yr ysbryd glân yn siarad efo ni. Ni'n gallu teimlo weithiau bod yn boring. Da ni'n gallu teimlo, wel ie, da ni'n gwybod bod y geiriau ma'n wir, ond does ddim rhyw lot o rym yna. Nid pwyntio bys ydw i, ond meddwl amdan yng nghalon i'n hunan. Be dwi'n deimlo yn aml a llawer o rai eraill. Diolch yn teimlo fel nerth yr arglwydd. Mae'r frwydr yn erbyn pechod yno ni'n hunain yn galed. A mae'r gallu dystio i eraill yn ymddangos yn fach, does a ddim fel sy'n rhyw awdurdod mawr yn y ffordd dyn ni'n siarad. Di'n geiriau ni ddim, petai nhw'n argyhoeddi pobl o tu allan i'r eglwys. Rwan, rhaid ni beidio di brisio dydd y pethau bychain. Mae yna bethau yn digwydd ac gallwn ni ddiolch am hynny. Ond tybed nad oes lle i ni ofyn i Dduw, dwi eisiau mwy o hyn, dwi eisiau mwy o reality, dwi eisiau mwy o nerth, dwi eisiau gweld yr ysbryd glân a'r waith yn ddau a thrwyddau ac yn fy nghyd Gristnogion a thrwyddo ni. Yn ôl yn 50au ganrif ddiwetha, mi oedd yna ryw symudiad cryf o'r ysbryd glân yn Affrica, yn y Congo, ymhlith cenhadon a brodorion Affrica. A dyma un dyfyniad. Hynny oedd yna rhai'n cael profiadau mawr ysgytwol. Mae rhai eraill ddim yn cael yr un profiadau mawr ysgytwol. A dyma be mae'n dweud. Not all had this overpowering experience, but all had the joy of the Lord. To use their expression, the Holy Spirit came as dew, and none was left out. Our own hearts have been stirred and revived, and we are expecting the revival to spread. Instead of heaviness,
Our people are now on the leash to get out in the district to preach and testify. They are not going away with a new determination this time. Pa mor aml da ni di deo, dwi'n benderfynol o wneud. They are not going away with a new determination this time, but with a new power. Grym. Ac oedd yn rym oedd ar waith mewn llawer, ond oedd na rai oedd yn sryglan. Nawydd bersonol, Helen Roosevelt, cynhades oedd yno ar y pryd a byd yw yn gwneud pethau mawr ynddi hi a thrwyddi hi. A dyma mae hi'n deud am y cyfnod yma. For 4 years, I resisted the convicting work of the Spirit, too proud to break and publicly confess to spiritual dryness and failure. But he did not let me go. In 1957, hynny di 4 blynedd wedyn, through the prayers of the revived Africans and the ministry of my African pastor in Dogo, I too was released from the bondage of my pride and brought by God's gracious Spirit into the full flow of the blessing through confession of sins, cleansing by the blood, infilling with joy, and an overwhelming realization of a new power for witness and for teaching the word. Mae ganddo ni nerth newydd. Oes, mae'r ysbryd glân yn calonen ni os da ni wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist. Ond da ni angen mwy. Ble mae nerth yr arglwydd ar waith heddiw? Ond nid os lle ni weddio, bydden ni'n profi mwy o hyn. Mwy o dangnefedd a mwy o nerth. Ond gai orffen efo un pwynt arall, un peth arall, un calonogi ni. Mae dyddiau Satan wedi ei rhifo. A dyddiau y diafol wedi rhifo. Mi ddyle hwn yn calonogi ni. Mi nes I dynnu sylw'n gynharach at deimladau'r disgyblion. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf o'r wythnos, roedd y drysau wedi cloi lle roedd y disgyblion oherwydd bod nhw'n ofni yr Iddewon. Dros y 2 ddiwrnod ers i'r gweredwr gael ei groesoelio, roedden nhw wedi profi emosiynau o bob math. Dicter efallai at yr awdurdodau. Dicter at Judas. Rhyw ddicter a siom yn ddyn nhw I hunain bod nhw wedi rhedeg I ffwrdd ac wedi gwadu. Digalondid. Yn wir, torcalon. Torcalon o feddwl bod I harglwydd a'i gweredwr nhw wedi cael ei ladd. Ac ofn o drygioni ar waith a gobaith a goleini'n diflannu wrth iddi ymddangos mae drygioniodd yn cario'r dydd. Roedd Iesu wedi rhybuddio yn yr orch ystafell. Just cwpl o ddyddiau ynghynt yn doedd. Ni byddaf yn siarad llawer gyda chi eto, oherwydd y mae tywysog y byd hwn yn dod. Nid oes ganddo ddim gafel arna fi. Tybed ydych chi a fi weithiau'n teimlo bod y byd yr un mor dywyll. Chi'n teimlo dicter tuag at rai o arweinwyr y gwledydd. Digalondid o glywed am y pethau sydd ar y newyddion. Torcalon weithiau pan mae'n dod yn agos ato ni. A hyd yn oed anobaith ydy'r byd yn mynd I allu bod yn well. Mae Crist byw yn deud, tangnefedd I ni bore yma yng nghanol y byd yma. Ond dewch hyn, y geiriau mewn llythyr at Colosied, gawn ni nhw fyny, mae'n ddyfaniad reit hir, ond mae'n ddyfaniad gwerth I ni roi sylw arno fo. Eich bod yn feirwn i'ch cymweddau a cnawd I enwededig, bech gwnaeth chi'n fyw gyda gef, da ni wedi cael yn bywhau gan yr arglwydd Iesu Grist. A mae ef wedi maddau ni'n holl gymweddau, ac wedi diddymur ddogfen oedd yn enrhwymo i'r gofynion a'n gwneud ni'n ddyledwyr. Y ddogfen. Be di'r ddogfen? Y ddogfen ydy'r gyfraith.
Y gyfraith sydd yn condemnio ni bob tro da ni'n edrych arni hi. Achos da ni'n gwybod da ni ddim wedi caru Duw efo'n holl galon a'r holl enaid a'n holl feddwl a'n holl nerth. A da ni ddim wedi caru'n cyddyn fel ni'n hunain. Dro ar ôl tro. Da ni di methu. A dyna'r arf oedd gan y diafol yn herbyn ni. Mae Crist wedi dizymur ddogfen oedd yn rhoi mae'r gyfynion a'n gwnaen i ddyledwyr. Mae wedi bwrw o'r neilltu fe'i hoeliodd ar y groes, diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau. Hynny di gweision y diafol. A'i gwneud yn sioe ger bron y byd yng ngyrymdaeth i fuddigoliaeth arnynt ar y groes. Arf mawr y diafol yn herbyn ni, yn fy erbyn ni ydy mod i wedi torri'r gyfraith. Ond, mae Crist i dal i'r ddyled. Chi'n cofio falle yn stori llew ar wrach? Mae Edmund wedi bradychu, dydy. A mae'n adeg yn dod pryd mae'r wrach wen yn dweud wrth Aslan, every traitor belongs to me as my lawful prey, and that for every treachery I have a right to a kill. That human creature is mine. His blood is my property. A na, di'r diafol ddim yn gallu deud hyn amdano ni. Pam? Mae yna bris wedi I dalu. Fe gollwyd gwaed I ni wedi gwaredwr ar y groes. A thalu pris yn holl bechodau. A mae atgyfodiad Iesu'n deud, cawn unen atgyfodi rhyw ddydd I fyd lle fydd na ddim pechod a ddim drygioni. A mae'r diafol yn gwybod bod o'n mynd I cael ei fwrw i'r llyn o dan a baratoed iddo fo ar yngylion. Oes mae drygioni ar waith yn byd ni rwan. A'r Beibl yn dweud pam bod hyn yn digwydd. Yn llyfr datguddiad, mae'n sôn am buddigoliaeth yr oen a'r diafol yn cael ei fwrw allan o'r nefoedd, ond wedyn mae'n dweud gwaech i'r ddaear a'r môr o'r ddisgynnodd y diafol arnoch yn fawr ei lyd o wybod mae byr yw'r amser sydd ganddo. Byr yw'r amser sydd ganddo. Nôl yn mis Rhagfyr 1944. Mi oedd hi'n gwbl amlwg I bawb fod yr Almaen yn mynd I golli'r frwydr, colli'r rhyfel. Ac eto be ddigwyddodd? Ym mis Rhagfyr 1944, fe anfonwyd milwyr yr Almaen a fe gafwyd brwydr fwyaf y rhyfel bron, the Battle of the Bulge. Oedd hi'n amlwg bod yr Almaen yn mynd I golli, ac eto oedden nhw'n brwydro. So oedden nhw'n meddwl, os yna rhyw obaith yn mynd I allu llwyddo. A felly mae'r diafol rwan. Mae'n gwybod bod ei ddyddiau fo wedi rhifo, achos mae'n gweld rhai o bob cenedl a phob llwyth a phob iaith sydd yn dianc allan o'i ddwylo fo. A diolch yn gallu deud maen nhw'n eiddo fi, achos bod yna bris wedi dalu a gwaed wedi dywallt ar y groes. A mae hynny beth sydd ganddo ni golli, dydwch. Pam yn bod ni yn gallu bod yn swatio yn cornel fach, yn ddi-hyder, yn ddi-galon, heb fentra. Mae pethau'n dda rhyngddo ni a Duw. Tangnefedd Duw yn gallu llenwi'n calonnau ni. Mae'r ysbryd glân wedi ddanfon I roi nerth I ni a ni'n gallu mentro mewn ffydd I ddeud wrth bobl eraill am y gwaredwr. Ie, mi fydd rhai'n gwrthod, ond mae dyddiau'r diafol wedi rhifo a mae yna dorf na all neb I rhifo yn mynd I ddianc o afel y diafol. A mi fyddan nhw yn y nefoedd efo ni
yn canu teilwng yw'r oen rhwng y laddwyd i dderbyn parch ag ogoniant a mawl a bri ac anrhydedd. Be sydd gyda ni i'w golli? Ond yn bod ni'n mentro mewn ffydd yn y dyddiau tywyll yma i fod yn oleuni yn ein byd. A bod ni'n mentro mewn ysbryd o weddi. Yn gwybod mae nid ni sy'n mynd i droi'r byd ar ei ben i lawr, ond Duw sydd yn mynd i droi'r byd ar ei ben i lawr. Trwy'r ysbryd glân wrth i ni fentro yn ei ddwylo fo. Gadwch i ni fod yn bobl yr atgyfodiad, pobl efo gobaith, pobl efo ffydd, pobl efo llawenydd yn ein calon i beth bynnag di'r amgylchiadau, pobl efo tangnefedd yn ein calonau ni. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw. Does na ddim un buddugoliaeth fel buddugoliaeth y groes a'r bedd gwag. A da ni'n llawenhau y bore yma yn y Crist byw atgyfodedig, yn harglwydd ni, yn brenin ni sydd wedi concro. Arglwydd helpa ni i fyw yn y fuddugoliaeth hwnna, yn profi mwy o dangnefedd bob dydd, yn profi mwy o nerth yr ysbryd bob dydd, ac yn brwydro yn erbyn yr un drwg, yn brwydro yn erbyn Satan, gan wybod fod ei ddyddiau fo wedi i rhifo, a bod yna lawer yn mynd i ddianc o'i afel i'r bywyd. Amen. Mi ganon ni mewn ffydd yr emyn ola sydd yn alwad i'r gad fel petai, o eglwys cod, a gwisg darfogaeth di, gwrando alwad Crist ein brenin. Yr rhai oedd wan sy'n nawr yn dyrfa hi, cryfder Duw sy'n nerthyn byddin. A tharian ffydd a'r gwir o'n plaid, gwrthodwn gelwydd yr un drwg, cans cariad yw rhyfelgry'r fyddin gref wrth i'n geisio y colledig.
bywyd i ras ein harglwydd Iesu Grist, ac i gariad Duw ein tad, ac i gymdeithas yr ysbryd glân, aros gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.